Марий Эл ТВ шке пашажым тӱҥалеш лишыл жапыште, ончыза. Идалык тӱҥалтыш гыч илышыш икмыняр вашталтыш пурен. Рӱдолаште транспорт шотышто лийше вашталтыш-влак. Республикысе министерстволаште кадр шотышто икмыняр вашталтыш лийын. Йошкар-Олаште лумым яра налыт. Крешен арня умбакыже шуйна. Республикыште чодырасе перепись шуйна. «Мо, кушто, кунам» рубрика. У ий гыч илышыш икмыняр вашталтыш пурен. 2 январь гыч пашадарлан тӱлымӧ эн изи кугыт 6204 теҥге лийын. Ынде закон почеш тылеч шагал оксам нигӧат налшаш огыл. Тыгак идалык тӱҥалтыш гыч погынлан, недвижимостьлан, налогым тудын кадастр акшым шотышко налын шотлаш тӱҥалыт. Коммунал сферыштат икмыняр вашталтыш лиеш. Шуко пачеран пӧртыштӧ иледа гын, пӧрт виктарыше компаний шке пашажым кӱлеш семын огеш шукто гын, тӱлышӧ еҥ тӱлымӧ ак гыч икмыняр ужашыжым пӧртылтен кертеш. Тидын годымак 2 январь гыч коммунал йӧн озанлыклан жапыштыже тӱлыдымӧ-влаклан пеньым шотлаш тӱҥалыт. Ава капитал программым эше кок ийлан шуеныт. Ынде тиде оксам инвалид йочан адаптацийжыланат колташ лиеш. А 15 январь гыч мутлан эше ик вашталтыш вийым налын. Тудо парыман еҥ-влак дене кылдалтын. У вашталтыш почеш айдемын парымже уло гын, автомашинам виктараш праважым поген налын кертыт. Рӱдолаште пригородный поездын ныл рейсшым ик жаплан кораҥденыт. Тиде Йошкар-Ола гыч Казаньыш, Йошкар-Ола гыч Табашино марте да кок поездге мӧҥгешла. Нине рейс-влакым идалык тӱҥалтыш гыч 16 апрель марте чареныт. Ушештарен ойлаш гын, 17 шагатат лу минутлан Йошкар-Ола гыч Казаньыш тарваныше 6392 номеран поезд тетла рейсыш ок лек. Тыгак 15 шагатат 40 минутлан Табашиныш лекше поезд 16 апрель марте кошташ ок тӱҥал. Тӱрыс уверым Йошкар-Олан мер транспортын сайтыштыже ончалаш лиеш. Йошкар-Олаште тыгак маршрут такси дене кайымылан ак шергештын. Вашталтыш 12 январь гыч вийым налын. Маршруткылан билет ак ондак 60 теҥге лийын гын, ынде 65 теҥге. Вашталтыш 2 номеран маршрутышто веле пурен огыл. Тыгак автобус ден троллейбус-влак ончычсо семынак пассажир-влакым 60 теҥгелан шупшыктат. Республикысе министерстволаште кадр шотышто икмыняр вашталтыш лийын. Республикым вуйлатыше Леонид Маркелов ден икмыняр паша вашлиймашыште министр-влакын алмаштышышт нерген келшымашым ыштеныт. Мутлан, тазалык аралтыш министрын алмаштышыжлан Ангелина Ушаковам палемденыт. Тудо 30 ий наре тазалык аралтыш министерствын технический надзор, экономика да планирование пӧлкам вуйлатен. Тыге у паша верым шым чиновник налын. Кадр йодышым республикын рӱдылаштыже веле огыл, районлаштат рашемдат. Мутлан, Волжск олаште тачысе кече мартеат мэр уке. Регион вуйлатышын палемдымыже почеш тидын шотышто темлымашым Юл сер кундемысе кугу предприятий вуйлатыше-влаклан чылаштлан гаяк ойлымо. Туге гынат тачысе кечын тиде йодыш шотышто иктешлымашым ыштен огытыл. Йошкар-Олаште лумым яра налыт. Ынде строитель 95 А пӧрт шеҥгелне верланыше лум свалкышке лумым оксам тӱлыде кондаш лиеш. Ты правил арня ончыч илышыш пурен. Тидым тыглай еҥ-влакат, юридический лица-влакат ыштен кертыт. Тидын годым лумышто нимогай пудырго лийшаш огыл. Тыгай акций Йошкар-Олаште кажне ийын эртаралтеш. Свалкыш лумым 15 гыч 16 шагат марте кажне кечын налыт. Марий Элын рӱдолаштыже лумым эрыктыме нерген ойлаш гын, ик кечыште гына свалкышке кок тӱжем наре кубометр лумым луктыт. Кажне кечын ола уремым 43 машина, йӱдым 43 машин лум дечын эрыкта. Таҥастарен ойлаш гын, Москваште кажне кечын шым тӱжемат 500 наре тӱрлӧ транспорт ола уремлаште лумым кораҥда. Крешене арня умбакыже шуйна. Православий верам кучышо-влак телын ик эн тӱҥ пайремжым, Крешеньым, пайремленыт. Социологий йодмаш почеш тиде пайремым Российыште илыше 4% еҥ палемда, но тышечын кажне луымшо еҥже гына тудын чын ритуал почеш эртара. Крешене пайремын ик эн тӱҥ ритуалжылан, очыни, йӱштылмашым шотлыман. Тидлан республикысе эҥерлаште лӱмын верым ямдылат. Кажне ийын Марий Элыште 5 тӱжем наре еҥ йӱштылаш пура. Тений Марий Элыште 44 вӱд вакым ыштеныт. 33-же. эҥер ден ерлаште гын, 15-тше памашыште. Йошкар-Олаште, Иорданьым Изи Какшаныште, Вознесенский собор воктене ыштеныт. Йӱштылмӧ деч посна Крещений пайремлан еҥ-влак Юмын вӱдым налаш вашкат. Еҥ-влак ӱшанат: тиде кечын шнуй вӱд тазалыкым пеҥгыдемда, суртыш келшымашым да ласкалыкым пӧртылта. Крешене — православий йӱлам кучышо-влакым иктышке чумырышо пайрем манаш лиеш. Вет вӱдым налаш але шнуй памашыште йӱштыл лекташ изижат-кугужат вашкат. Каласыме шуэш: тидым 15-колымшо числаште ыштен шуктен огыдал гын, кумылда ынже воло, вет Крешений арня тӱҥалын гына. Садлан 37 январь марте кажне кумылан еҥ Юмын вӱдым налын да шнуй памашыште йӱштылын шукта. Республикысе чодыра озанлык пашаеҥ-влак янлык-влакын коштмо кышаштым кычалыт. Марий Элыште сонарлыме янлыкым шотлымо шымлымашым эртарат. Шке шотан программе 33 февраль марте шуйна. Чодырасе перепись кажне районышто мыняр янлык да кайык илымым, нунын чотышт кузе вашталт толмым пален налашлан эртаралтеш. Чодырасе переписчик рольыш департамент пашаеҥ, кугыжаныш инспектор, сонарзе да чодыра аланыште опытан еҥ-влак ушнат. 135 маршрут дене 100 000 утла меҥгым эртат. Янлык кыша дене коштын савырнымеке, янлык мыняр уло, мынярым сонарлаш лиеш палемдат. Нунылан эше кызытсе жаплан келшен толшо видеорегистратор-влак полшат. Чыла ужшо шинчам янлык-влакын кочмо верышкышт шындат. Вет чодырасе тӱрлӧ янлык лач тушко кочкаш погына. Нуным телым кыша почеш, а кайык-влакым кеҥежым чоҥештен кайыме йӱкышт дене шотлат. Еҥ-влакым 100 ийлан ик гана шотлат гын, янлык-влакым кажне ийын. Специалист-влакын палдарымышт почеш тачысе кечын республикыштына чылаже 51 тӱрлӧ янлык, тиде 53 тӱрлӧ кайык да 14 ир янлык ила. Нунын коклаште ир сӧсна, шордо, шурмаҥше, рысь поснак чӱчкыдын вашлиялтыт. А теве, мутлан, ур да хорь, а кайык гыч кӱдыр ден йос шагалем толыт. Жапда лийже, жапдам кушто да кузе пайдалан эртарыме нерген огыда пале? Тугеже гын мый тендам икмыняр тӱвыра илыш дене палдарем. Эфирыште «Мо, кушто, кунам» рубрика, студийыште Лера Кудряшова. Марий Эл радио черетан концерт дене калыкым куандараш вашка. 13 январьыште Сеҥымашын 13 идалыкше лиймеш тувра полатыште идалыкысе муро фестиваль лиеш. Тудо 16 шагатлан тӱҥалеш. Марий Эл радион эртарыме концертше марий калыклан пайрем дене иктак. Вет тушко еҥ-влак лӱмынак тӱшкан погынен вашкат. Идалыкыште посна кок концерт тидлан амалым ышта. Тиде кажне кеҥежым радион шочмо кечылан пӧлеклалтше концерт да телым эртаралтше идалыкысе муро фестиваль. Тӱнят Марий Эл радио поро йӱла дечын кораҥын огыл да черетан идалыкысе муро фестивальым ямдыла. Тений тудо 5-мше гана лиеш. Мут толмашеш 2015 ийыште радион фондышкыжо 500 наре у муро пурен. Нуно кокла гыч эн сайже фестивальын программышкыже пурталтыт. 2015 ий Марий Эл радиолан да марий эстрадылан моткоч лектышан лийын. Ик ий жапыште тышке Марий Эл гыч веле огыл, пошкудо кундемла гычат ятыр у муро пурен. Нунын коклаш шуко у самырык мурызо-влак тиде радамыш ушненыт. Мутлан, Анита Феоктистова, Олег Бакутов, Валентина Гильдисханова да молат. Тымарте нунын мурыштым колышташ гына лийын гын, 13 январьыште мурызо-влакым сценыште ужаш йӧн пуалтеш. Лачак тунам Марий Эл радио эртыше ийын лектышыжым иктешлыше черетан идалыкысе муро фестивальым эртара. Идалыкысе муро — тиде фестиваль, тиде концерт гына огыл, тиде чынжымак фестиваль. Ик ий жапыште Марий Эл радион эфирышкыже пурышо эн сай муро-влакым ойырен, ме тиде фестивальышке луктына. Молан тиде фестиваль? Молан манаш гын, ме мурызо-влакым да автор-влакым посна пӧлек дене палемдена, посна дипломым кучыктена. Да тыгодым мо сайже мурызо-влакым гына огыл, автор-влакымат. Тиде поро йӱлашке пурен, тиде йӱла деч ме она кораҥ. Вес поро йӱлана тиде концерт жапыште йӱклымаш. Концерт кайыме жапыште залыште шинчыше зритель-влак шке йӧратыме мурызыштлан, мурыштлан, мутат уке, йӱкым пуэн кертыт. Да концерт мучаште, фестиваль мучаште ме, рушла каласаш гын, приз зрительских симпатий. Тиде номинаций дене шергакан пӧлекым кучыктена. А Марий Эл радио шке пашажым идалык мучаштак иктешлен да идалыкысе мурым палемден. Марий Эл радион версийже почеш идалыкысе муро тиде Эльвира Трифонован «А мый йӧратем» мурыжо. Мутат уке, тудо идалыкын эн сай мурыжо семын посна палемдалташ тӱҥалеш. Тидын деч посна Мутат уке, концертым эртарыме, мурызо да автор-влакым палемдыме, тӱрлӧ тыгай йӧн-влакым уэмдыме. Да тиде концертыште, мый шонымаште, тыгай официалле ужаш дечын посна, тӱрлӧ пӧлек-влак дене палемдымаш дечын посна, калык мыскара шӱлышымат шижеш. Молгунамсе семынак ме концерт программынам оҥайым ышташ тыршена. Йӱклымашыште 30 наре мурызо таҥаса. Тушто кажне еҥ участвоватлен кертеш. Тидлан Марий Эл радиош мурызын лӱмжым возен колтыман. Йӱклымашым 30 январьыште Идалыкысе муро фестиваль годым иктешлат. Идалыкысе муро фестиваль 30 январьыште Сеҥымашын 30 идалыкше лиймеш тӧвра полатыште лиеш. 16 шагатлан тӱҥалеш. Толшо сӱретчӧ да скульптор-влакын пашаштым ужаш ийын лектын. Йошкар-Оласе Кремлевский 37-шо номеран пӧртыштӧ «На Волжских берегах» лӱман ончер почылтын. Чылаже 40 утла паша. Йошкар-Олаште «На Волжских берегах» лӱман кугу масштабный проект пашам ышташ тӱҥалын. Самаре, Нижний Новгород, Тольятти да моло олала гычат мастар сӱретче-влак шке пашаштым иквереш чумыреныт. Ончерым 2013 ий гычак погаш тӱҥалыныт. Паша-влакым ончалаш гын, тыште тӱрлӧ ийготан да тӱрлӧ темылан келшыше картинка-влакым ужаш лиеш. Тидын деч посна тыште кодшо ийыште эртыше пленэр участник-влакынат пашаште уло. Мыланемже мо тиде? Мо дене келша? Келша ӧрдыж художник-шамыч вес шӱлышан, вес семын ончышо художник-шамыч улыт. Кунам тый шкендым таҥастарет нунын дене, и эре вет таҥастарыме гочын тый палаш тӱҥалат, и шкендым мӱндыр гычын ужат. И вот кызыт мый ончем, шуко паша-шамыч, вот палме-шамыч улыт, и уровеньжат тӱрлӧ. Биянжат уло, и начаржат уло, но чыла тиде, маналтеш, ик мутшо дене искусство. Мый почмо годым рушла каласышым, манам, мый манам, эре кычалына, муза маныт, муаш кӱлеш, илышыште муат дык, тый художник лият. Ара рушыжо манеш, муза, тиде тыйын муза чоҥештен толмо, вара тый тунам шочыктет. А ме манна муна, муаш кӱлеш. И ме куанен вашлийын улына именно Союз художникыште тыгай выставкым почаш. Пагален ӱжына, толза, ончыза шкендан шинча дене. Тений тиде проект Юл кундемын чыла гаяк регионыштыжо пашам ышташ тӱҥалеш. А тӱҥалынже Йошкар-Ола гыч каласен кодымо «На Волжских берегах» лӱман ончерым Кремлевский урем 37-шо номеран пӧртыштӧ выставочный залыште ужаш лиеш. Республикысе сӱрет сомыктыш тоштерыште иллюзион лӱман ончер пашам ышта. 30 утла картинка-влак тиде тоштерым пойдареныт. Нуно чыланат шинча ончылно фотографироватлалтме годым иланат. Тышке толын шке фотоальбомым тӱрлӧ оҥай да ойыртемалтше фото-влак дене пойдараш лиеш. Иллюзион тоштер икымше гана Йошкар-Олашке тиде проектым конден. Чыла экспонат ден декораций-влакым кид дене ыштеныт. Моло тоштер дене таҥастарымаште нуным кид дене кучен ончаш, возаш, шинчаш, кечаш да молымат ышташ лиеш. Вет тыште водопад ончылан пӧрня дене ошкылаш, жирафым пукшаш, панда дене пырля футбол дене модаш лиеш. Нине произведенийым шочыкташ дизайнер-влак моткоч кужу жап тыршеныт. Чыла эскерен, кугу тӱткышым ойырен ыштеныт. Ондак изи миниатюрым, а вара кугу картинка-влакым ыштеныт. Нуным типографийыште посна технологий дене печатлен луктыныт. Тидын деч посна фото-влакым ышташлан тӱрлӧ атрибут, костюм-влак улыт. Тышке толаш лектында гын, фотоаппаратым налаш ида мондо. Вет чыла сӧраллыкше, моторлыкшо фотокарточкыште лиеш. Тыгак йолташ-влак дене пырля толын каналташ моткочак йӧнан. Республикысе сӱрет сомыктыш тоштерыште иллюзион лӱман ончер январь мучаш марте пашам ышта. Январьыште Валерий Вадимовын лӱмгече касше лиеш. 15 шагатат 30 минутлан республикысе йоча да самырык-влаклан театр ӱдырыштӧ «Шудо шешке» комедий лиеш. Тудо художник-постановщикше, сӱретче, Марий Эл Республикысе тӱвыран суло пашаеҥже Валерий Вадимов. Валерий Вадимов Волжский район чодыра ялеш шочын кушкын. Тудын изиж годсек сӱретлаш йӧратымыже сайын палдырнен. Школышто тунеммыж годымак шке мастарлыкшым шуараш тӱҥалын. Валерий Григорьевич художник бутафорлан, вара бутафор-декораторлан, Марий самырык театрыште тӱҥ сӱретчылан, кызыт республикысе йоча да самырык-влаклан театр рӱдерыште бутафор цехыште вуйлатышылан пашам ышта. 15 ий жапыште театрыште тӱрлӧ спектакльлан сӱретче-постановщик лийын. Мутлан, «Корнывож пеледыш», «Кай-кай Йыванлан», «Пеледыш лӱман мурызо» да молат. Каждый спектакль вес тӱрлӧ. Тугай уло. Вроде тынден ок ыштем, но все равно отличается, манаш рушлаже. Вот и лудам, вара макетым ыштем. Мый макет дене веле пешак сайын ориентируюсь. Тиде уже масштаб дене ыштет и куштылгын паша вара кая. Мый тигань вот технологий шкемын уже тунемынам. Мылам келша вот тугане легенда лесного края эле, тиде чодырам ончыкташ ман. Бу мылам куштылго. Мый теле чодыра тушто. Мый уж палем. Ну, конечно, авул, ял, чем то, что пасуат лиеш, тугане пейзаж кӱлеш. А мый уже тугане эскизым пуат даже, мый тунам постановщик омыл, исполнитель. И мый уже палем, кушто нюансыш тигане изишок мом ыштылаш. И адак технология вес тӱкыман тушто, адак кузе меан Алла Николаевна Гызылова але лучше ыштышашлык улат, чем эскиз. Кузе манам, те эскизым больше сайын ыштен улыда, туда академийым пытарен, специалист. А вот ыштымла адакат лучше исполнитель. Ну, эркын-эркын тунемын кузе ышташ. Даже ведь технология чисто театральная, то они шем краскам вот пыштет задникш, вот, например, материал, тудо шеме, а вот бархатом пыштет, знаете, могань провал лиеш, тиде вот плоскостью нарушать надо, пешок кугун. И, а сценыште шындеш вара зритель пешок уже, как будто ты настоящий, пешок сайын коеш, вот тиде мылам пешок келшат. 31 январьыште республикысе йоча да самырык-влаклан театр рӱдерыште Валерий Вадимовын усталык касше кок ужаш гыч шогаш тӱҥалеш. Икымшыште «Шудо шешке» спектакль, кокымшышто «Саламлымаш». Пайрем кас 15 шагатат 30 минутлан тӱҥалеш. Шкетан лӱмеш Марий кугыжаныш драма театрыште Россий Федерацийын сула артистше, Марий Эл Республикын калык артистше Иван Смирновын бенефисше лиеш. 30 январьыште 15 шагатлан талантан артист Зинаида Долгован пьесыш почеш шындыме «Пысман корем» спектакльым ончаш ӱжеш. Тушто тудо тӱҥ рольым модеш. Январьыште республикысе сӱрет сымыктыш тоштерыште театральные образы в акварелях Сергей Алдушкина лӱман ончер почылтеш. Тиде талантан айдемын пашаже-влакым тӱрлӧ вере палат. Мутлан, США-ште, Францийыште, Германийыште, Испанийыште. Республикысе сӱрет сымыктыш тоштерыште чылаже 40 наре тудын пашаже-влакым ончыкташ тӱҥалыт. Ончерым 16 шагатлан почыт. Тидын дене мыйын тачеш чыла. Лийза мемнан дене пырля. Эфирыште вес гана вашлиймешке. Чеверын!